Tíma þetta í dag. Já, ef ekkert sér óskeiðist þá verður þetta alveg örugglega besti tími. Það stefnir í það. Það má halda ferðinni. Það þarf að koma stundum mínútu. Já, já, meira svona. Við viljum fá þéttar gjafir hérna minni. Þarna, svona, já, þetta. Þetta viljum við sjá. Anna þekki þig. Já, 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 já. Halli kraftur hérna, minn maður, sjáu þig, sjáu þig, sjáu þig. Komdu! Ég er þessi mestara hrikalega klakk. Alexander Már Steinarsson. Fór þetta alveg öruglega besta tímanum. Thank you.
Þetta er í sjöttu braut. Það er ekkert annað. Til það mikið allir kraftur. Þá er búið að krýna þessa kalla.